Club Junta, building better Africa. Wantu osauka woyamba kuno ku Malawi kukubwereserani nkhani zenizeni kuwulula zobisikazo kuyika pa mbalambanda mchitidwe onyasa umeneno Amalawi umakunyasani mchitidwe osakhala bwino mu dziko la democracy zimene zikuphinja Amalawi ambiri akudandaula mu dziko lawo ndipo ine ntchito yanga ndiyongoyima pa chilungamo ndipo apa sindimaphonya ayi pokhapa poyima pa chilungamo khaya wina zimunyase zisamunyase koma ndimadziwa kuti Amalawi ambiri madandaula ndi mmene dziko lanu lilili. Lero tiunikira kwambiri nkhani ya head counting imene boma lakhazikisa ndi cholinga kuti aone ma ghost workers chifukwa mboma mutu muli anthu ena amene akungolandira ndalama zaphwamwamwa koma ntchito asakugwira, anthu opanda ma certificate omangobera boma ku ndalama taxpayers money kumakhala ngati anthu ali pa ntchito pomwe sali pa ntchito. Ma department ambiri kuma ministries ambiri muli anthu a fake ma ghost workers, so boma layambisa program imene incholinga kuti aziwe zenizenizo ndipo ndi program yabwino kwambiri koma ikukumana ndi mavuto makamaka zimene anthu akukumana nazo madera osiyana-siyana. So tichita expose mchitidwe umenewu makamaka anthu amene akupanga program imeneyi akubweresa sopano chiphinjo kwa Amalawi amene ndi osalakwa. Komanso tiyang'ana nkhani ya ma sugar distributors amene akuzunza anthu madera osiyana-siyana amene airovo kapena adwango kapena asalima anakhazikisa kuti azitha kumagulisa sugar wawo. Lero tiyang'anaso nkhani imeneyi tikafikaso pangana ku Karonga kumene kuli ma distributor ena amene akupanga za chinyengo. Komanso tilowaso muzipatala za Salima komanso Neno kumene tiunikire kwambiri nkhani za chinyengo makamaka zipatala zimenezi za Salima komanso Neno kumene madokotala ambiri akupanga za chinyengo kumabandalama za ku paying ward komanso kumakasukunula mafuta ma filling station komanso kumapanga nkhaza ma staff wawo. Komanso tiunikirapo nkhani zosiyana-siyana zokhuzana ndi Cyclone Freddy makamaka kumuloza kumulanje kwa Ngangala ukoti kamapita kunachidwa kapena muloza drift kumene seundu wonongeka kwambiri ndipo anthu akumayenda ma kilometers ambiri kuti akapeze chithandizo. Koma mwina tisanafike kumeneko popeza wiki ino tinayikita dedicate kuti ndi wiki ya ma insurance companies amene akupitirizabe mchitidwe ozunza anthu, mchitidwe osalipira anthu ndalama zawo ndipo anthu ena atenga zaka zambirimbiri kuti apangidwe apasidwe chithandizo komanso zambiri za chinyengo zimene zikuchitika kuma insurance companies. Ndipo nkhani imeneyi titayamba kuyiwulula ngati ine the DEC president wanu wa anthu osauka ndalandira mafoni ochuluka ndipo lero tikufuna tizuzule komanso kupereka warning kuma insurance company ngati ya Real Insurance Company imene anthu ake akumene kuambiri ndi akupanga za chinyengo. Ngati munthu wina wakudeza uko kumayani anamwalira pa ngozi atagundidwa ndi galimoto ndipo tipatenga zaka 5 ngati sali 6 kuti apasidwe compensation inatuluka 7 million koma kumene koko anayinyindirira ndi kuyichosera ndalama ija kuyinenerera ndalama ija kufika pa 1 million. 1 million yonso yatengaso zaka ziwiri kuti ituluke. Lero akunena kuti tikupaseni cheke chanu mutinyemereke nakake. This is total corruption, mchitidwe onyasa kwambiri. Pena pake m'maofesi mukamakhalamo muzikhala ndi chisoni, muzikhala ndi umunthu kunena kuti munthu amene akufuna ndalamayi ndiokuti ndi osiyidwa, ana osiyidwa amene amuna awo anamwalira kapena bambo awo anamwalira osakhala kufuna pa koma ngozi ya galimoto 7 million kuyinenerera pakana kuzafika pa 1 million. Ndikumachita kuwauza kuti ngati simusayinira ngati simuvomereza basi mpite mukasume kwina kulikonse. 1 million yonso atayivomera lero mukunena kuti cheke chanu chibwere mukufunika kuti mutipase kena kache. Mchitidwe woyipa kwambiri. Ma customers a Real Insurance Company akudandaula. Anthu ena amene akudandaula amene ndalama zawo sizinatuluke pakana lero
ndi aku Prime Insurance Company. Ena mwa iwo amene anapangidwa ngozi, anavulala, ena anamwalira, akutenga over 20 years. And panafunika kunena kuti ma regulatory bodies amene amayang'ana za ma insurance companies, not real but insurance companies, aunike kwambiri maka Reserve Bank of Malawi muyang'ane kwambiri ma insurance companies akupanga zinthu za chinyengo. So another insurance company imene anthu akuida ndaula ndi Prime Insurance Company imene si kulipira anthu amene ana pereka mavuto osiyana akuyenera kupereka akulandira ma compensation yawo chifukwa cha chinyengo zimene zikuchitika kumeneko over 20 years. You can imagine ndi chimodzimodzi so tumene amachitira makoti. Pali milandu ina makoti inapambana 30 years, inapambana 20 years, 10 years munthu akugubira kuti makamaka ikankhala kuti mulandu ndi okhuza za ndalama, andi za ndalama zonse mwina munthu akulimbana ndi munthu olemera, palibe chimene chigamulo chimene chimabwera. So anthu ambiri akudandaula kwambiri ndi mchitidwe wakuma insurance companies. And lero tikukamba za Liro Insurance Company, ndipo umboni ulipo, recording ilipo imene munthu ina amayachita solicit ndalama kwa anthu osauka kuti ampase ati kuchokera ku ndalama za ngozi zimene m'bale wawo anamwalira. Lero tipita tiyang'ane kwambiri nkhani ya head counting imene boma lakhazikisa kuti lione anthu ake ogwira ntchito za boma amene ndi ma ghost workers, ndipo anthu akumachita assemble malo osiyana kuti achite head count, awawerenge, aone ma certificate yawo. Koma programu yabwino ngati imeneyi yasandukanso chipinjo makamaka kumulanje kumene kwachitika zinthu zosakhala bwino, kupezeka kuti anthu amene akupangisa head counting kubwera mochedwa pa center kuti ayambepo ntchito yawo pakana 10 koloko ya usiku anthu akudikirira. And izi ndizomvetsa chisoni kwambiri. Tikufuna inu akuluakulu akuboma kapena ku Capitol Hill muyang'ane programu imeneyi. Mwinaso programu imene akupanga dala khala kuti ambiri aja ndi aku HR kapena amene amalemba ntchito akupanga dala amadziwa kuti anthu alemba ndiwo achinyengo, ndi amapanga dala kuti anthu aja azitopa ncholinga kuti zolinga zawo akwanirise. Tangoganizana anthu ena odwala amapita ku head counting, azimayi oyembekezera kupita ku head counting, and ena afika size yonena kuti akumapereka ndalama mwina ma 5,000 10,000 kuti anthu awo akapena akuluakulu apange unikire mwa msanga kuti azibwerera. Imagine anthu kukhala pakana 10 koloko ya usiku kudikirira head counting. This is uncalled for. Tiye tikamapanga ma program tiziganizira so moyo wa anthu ena. And even madokota zaku chipatala cha kumulanje amene timanena kuti sakugwira ntchito aja akhala akudandaula kuti tipange nife tibwerere tili ni ma patient. So this exercise is a very good exercise. Kuma mwina the approach imene tikupangira ngati ziko siti kuchita bwino. So tikuyenera kuti tichite improve area imeneyo, anthu asamazunzike kunena kuti ifaje kuli head counting. Head counting chisakhale so chipinjo kwa Malawi. Nkhani ina imene tikufuna tiunikire lero ndi mchitidwe umene ukuchitika kuneno hospital komanso ku Salima Hospital. Tiyamba ndi Salima kumene kuli paying ward. Paying ward ya Salima kamene tinene kuti boma linakhazikisa ma paying ward muzipatala zina ndi zina nicholinga kuti athe kuchita improve service delivery komano zambano pang'ono ndi pang'ono kukhala nonso mano chipinjo chobweresa mavuto osiyana makamaka mchitidwe wokuba umene madokotala akuluakulu akuchipatala cha ku Salima akumayangira kapena kumatenga ndalama za kumene kumagwirisa ntchito including fuel, akumapita kumakasukunula fuel. Kodi mboma mutu muli mchitidwe onyasa, anthu amatenga khadi ja mene amapangira ma parliamentarians, anthu aku parliament ambira matakalandira khadi jayo fuel wawo mu khadi, amapita pa filling station ndi kumakasukunula ndi kumagawana ndi ma fuel attendant aja ma 10%. Chimodzimodzi so muzipatala zimene zizinga maka chipatala cha Salima kumene kukuli mabwana amene akumatenga mafuel wa chipatala ndikumakasukunula pa filling station ndikumatenga ndalama zija ndikumagwirisa ntchito 800 liters munthu yekha ndikuidya. Andi kumapezeka so kunena kuti ma ward ena akumangotenga ma intern
ndikumaka asiya kumene koko koma uno kuchipata uje mbali imene ya paying ndikumapitako iwo sipano ncholinga kuti azigawana ndalama kuli chipwirikiti kuchipatala cha Salima. Chipatala china chimene chili ni mavuto kumene kuli mavuto ndi kuneno kumene head driver wakumeneko nayeso akupanga za chinyengo kumakasukunula mafuta pa filling station komanso magali moto akuti akaonongeka kumeneko kuneneko madriver atu akumakonza okha. Kodi tuziliko tu Malawi muno ziliko munomo Malawi munomo sinza kuziwa kuti chinachitika ndi chani Malawi muno muli za chinyengo. It's not only Neno, it's not only Salima, even olo kunchisi tinanenapo sezimezi zosukunula mafuta zindezi kuchitika almost everywhere. Ndalama ziya kumangotenga kumakamwera mowa ndalama za boma. It is a wrong decision, wrong practice muziko la democracy anthu kuma chidwa denied their own services. Ma services okuti anganaperekedwa kwa Malawi. Mafiero amene akutengedwawo ni mafiero wa ambulance kuti azithandizeka koma mpeza kuti ma ambulance angokhala mafuta kulibe andi nchitidwe umene uwo okuba zinthu za boma uliso ku Baraka District Hospital. Anthu akulira kwambiri ku Baraka, anthu kumangomwalira chifukwa chosowa mafuta a ambulance atengera anthu kuchipatala ngati kuzomba komanso ku Queens. Iyi ni nkhani yomvesa chisoni kwambiri. So aboma Ministry of Health pamene mukufuna kuti mukonze nchitidwe wa muzipatala okuti anthu azipilipiridwa ndalama muyang'anenso kwambiri kuneno kumwanza komanso kuchipatala cha Salima. Nkhani ina imene tikufuna kuti tikambirane mama wa uno ndiyo khuzana ndi ma sugar distributors amene sipano alowesa chinyengo mu program imeneyi kapena mu business imeneyi ya sugar distribution. Tifuna tiyankhule za ku Karonga kumene kukuchitika za chinyengo, tiyankhuleso za ku Nkhotakota, tiyankhuleso za ku Dwangwa, tiyankhuleso za Munzuzu. Kunena kuti sugar is the only commodity imene anthu ambiri amagwirisa ntchito kumbali yomwera tii kuyika muphalala ndi zina koma sano sugar uja wasanduka chipinjo chifukwa ma distributors ambiri akupanga za chinyengo kumapezeka kuti sugar uja kumugulisa mwa madiru komanso mokwera. Izi zikuchitika ku Karonga kumene distributor wa sugar wakumeneko waku Karongako tikunena tu ndinu airovu mukuyenera kuti mumuunike pa ndi binoculars akupanga zinthu zosakhala bwino kumagulisa sugar uja mwa chinyengo komanso modula kwambiri. Kodi anthu amba amene alibe maina ku Karonga si a Malawi? Anthu amba amene alibe maina ku Nzuzu si a Malawi? Nanga amene alibe maina ku Dwangwa si a Malawi? Munayenera muganizire pamene papa kunena kuti inu airovu zinu lanu lidakampita be pang'ono ndi pang'ono kuonongeka chifukwa cha ma distributor achinyengo amene akupanga zinthu zosakhala bwino madera amene taachulawa ku Karonga, ku Mzuzu, ku Nkhotakota, ku Dwangwa, ku Nkatabe komanso madera osiyana kumene kuli ma sugar distributors ambiri aiwo ku Monkey Bay, ku Mangochi, ku Zomba akupanga za chinyengo osafuna kusatira ndondomeko imene anagwirizana ndi airovo. Nkhani ina imene tikufuna tikambirane lero ndi mavuto amene akukumana ndi anthu akungangala, kumuloza, kwa Manyamba, kusuka sanje pakana nsewu katulukira ku Chiringa. Nsewu umenewu udaonongeka nthawi ya Cyclone Freddy ndipo nsewu umenewu sukupita ulo ndi nyinga yomwe yakapalasa. Inu ma authorities kuboma ukoko mukuyenera mukhale pansi mwa changu muyang'ane kodi recovery inachitika moyenera. Kodi malonse amene anagundidwa anakhuzidwa ndi Cyclone Freddy kodi condition ili bwanji kumene koko? Munayendera malo amene wa kodi kuja kuchimwankhunda kuchirobwe munapitako? Kodi kumene koko anthu amene anali affected amoyo wawo kukhala bwanji? Andi mukapita ku Limbuli kumuloza kuti mukafike kwa Manyamba, mukafike kuna Nchidwa, mukafike ku Ngangala school kumene tikunena pano now is 3 weeks kulibe ku magesi. Andi nkhani ya magesi mukuyenera kuti inu Eskom muitenge seriously chifukwa mwachisanzo dzulozuloli talandiraso uthenga ochokera ku Cairo ku Chirimba malo ochedwa kuti dera lochedwa kuti Cairo kumene koko magesiso azima kwa 3 weeks
komano pano tikunena pano anthu akuuzidwa kuti apereke ndalama nyumba ina iliyonse 2000 ati apase a Eskom kuti azatani azayase magesi. Andi chitidwe wa Eskom asiyo bwana kumene kuti kupemphani chitidwe wa anthu a Eskom ena ukufika podabwisa kwambiri kuti akumayitanisa ndalama kudera kuti ati akayikire anthu magesi akawathandizire anthu magesi yeti magesiwo akuyenera kuti iwo magesi akavuta afune asafune akuyenera kuti apite akakonzeza magesi. Koma izi sizizi chonchoyi akumapanga zinthu zachinyengo so pakufunikira machawe andi kumene kukungangala kumulanje kumuloza kuli mavuto opsya kupatula za magesi nseusuli bwino motero kuti chimanga chimene chachokera kuboma chakanika kuti chikafike kumeneko anthu amayenda 45 km kupita kugambula kukalandira amayi ndi ana nzomvesa chisoni kwambiri. So panayenera kuti aboma mupange machawi muyang'ane nkhani imeneyo with a critical eye, otherwise Malawi sakhalanso dziko labwino kukhala chifukwa anthu akuvutikamo kwambiri m'Malawi muno. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Koma yama passport anthu akuzunzika nayo kwambiri.